Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti maudi apaset ti makalawas apakasaritaan anapauluan. Naibtor apamateg. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Shared together, kept that love alive. I can't forget you. Anya ti kadam si kalalaki. Why nabakaon? Asika negosyo iti Rex. Saan kat adi Cleme nakasinsin mao? Nangalam ti kwartam. Ha? Tinakabak? Nana, ni Rosela tirantag. Ken saan dak kumamot nga iruruman? Kaya't kung ay panagnak, amaibturak ti amin ang panang tagibasit yu kanyak. Ipanagnak ko, asaan at ikinabaknang ti pakarukudan tinapudno nga panagayat. Maag ka! Pumanaw kan! Saan ka pumanaw? Aging gaadyak makasarita ni Rosela, Nana. Pastor ka niyo ni Mario, Nana. Na! Anya akin na maag ti ibagbagam, Rosela. Pagtatakunab na ito ang lalaki. Nakababain tayo, Nana. Siyak ti pasyari ni Mario. Katda kami laang tagsarita. Dumanon ka, Mario. Siguraduam laang makatulong ti panang pasyar mo kanya. Taamangan numairingan nakto ni Nanang amay sa akong analamiis abangkay. Nga! Rosela? Ano dito na ibagbagam, Rosela? No kaya't yung agbiagak pa itinapaot, Nanang. Palubusan na kami kini Mario ng agsarita. Kidawag ada kami laang tagsarita. Saan kayo kumaamakibya? Sige. No day tatikid daw mo. Nala, sumrik ka. Tani, panawan kayo banlangan. Itay pa yagsangsangot, Mario. Maapayasan kang tagdagari. Kaslaasin amarununawak iti panangkit-kitam kanya. Mabainak la ko maamakisangkan ka. Tumtum ramanan dagiti luam. Rosela, malunak tirik na. Saan ko akayat akaasyan na? Gapu iti kasasaan ko. Gapu iti arik nan awan nan nama kon nga agbiag. Saan mo kumaasawan dayta? Naimas ti agbiag. Ken saan lang nga asi ti kabalak nga ipaikan ka? Saan ang nagkupas ti panagayat ko? Apay, Mario. Itilaksid ti kinakuspag ko kan ka. Mabalin mo kumamot nga ibawing mo ti imatang mo iti sa bali. Adamay ka ring ayat. Awan sa miran tinapod nung agayat. Nupay amok. Asa anak amay karikan ka. Kalpasan tinapasama kanyak. Kaarig ko ti tumatayab anang nga tuunay ti tayab na. Kat natukulan iti payak. Awanin tinamnamang pari. Rosela, saan mo kumasawan dayta? Nakurapayak. Awan ti kabalak nga ipaay. No material abanag. Nasaya at launay no kasta. Awan nga rodan ti pagbot nga mi ka ni Mario. Kalpasan na makambag dagiti panakabag iti lintag ni Harold. Sarong karak iti pagbaludan. Taad da na patag nga ibagakkan ko na. Okay, sige nga rodan. Bye. Awagak man ni Ina. Nakariing pa'y matlangat. Nagsaya at kumano ibawing laagan ni Mario tirik na ni Ina. Gam talagaan ni Rosela ti ayayatan na. Natanok nga agayat. Ket daytoy laeng ti kabaelak nga ipaaykan ko na.
At data. Hello, sir? Oh, naimagarabi ina. Nasingak ka ditipan na turog mo. Saan mo, sir? Ngam nakaidaklaan. Siriringak pa ay. Ina, saan lang nga empleyado ti pangibilbilangak kan ka? Ngam, kas may sanga anak. Kat na ito ti planok. Gatangag tinalugi ang negosyo ang nagsugpunan ang negosyo da Harold ken Rosel. Nasaya tita na panunod yun, sir. At damat langan pangalan ni Rosella iti pagbayad ng kadagiti na utang na. Angam kasanon kataglamlamang mat ni Harold. Nakamaganda ti polis, ina. Ha? Pulis? Amo ka maburburtsaan ka. Ni Rosella ti pangibagaak to iti daytoy. Kat siguradok, saan ang makapagkadkad ni Harold? No bilang kas natin mapasamak, sir. Marisot to nga tanti problema ni Rosella. Amo ka din ni Mario daytoy? Saan pa'y? Si Kapay lang tinangibagaak. Girl, I need you. I need your love. Hindi ko mapailarabi kasarita ka. Anyat kayat mo asawa, iti panang sawom kin ni Mario, ha, Rosella? Nangagyo ka di, tinagsaritaan mi kini Mario, nana. Kinid daw mo, asa anak ka makibiyang. Ti saludsod ko, ti sungbatab. Anyat maganab mo, iti dayjay alalaki. Saan kayo ka di, may anaditigra, nana? Agyaman kayo. Tasiriringak pa ilaan ang bigata. Ha, Rosella? Agyaman kayo. Tamatilmon ko pa itikanak. Ikarkarigatang amadaanak itinamnama pa yung agbiyak. Kakitdawag nanang. Ubdas ko man tinapasamak kada kami kini Harold tapno agpaliw kayo. Dalpas kami na nagsarita kini Harold, Rosella. Kat awan nagpilyan na tapno saan nga umanugot. Nagkita kayo kini Harold, Mr. Del Rosario. Tiawanan ba in? Inalilaw nak. Inrobo nak. Mariknak, kaguram launay ni Harold. Apay, saan mo ka din nga ay ayatan? Rumbang ka di. Asong batak dayta asaludsod yo, sir. Ladingitak. Saan kumaarumbang nga damagag dayta banag? Napabainan kayon sa iti panang sungsungbat ko. Pakawanin ko ma. Awan na nyaman na ti amin kanya. Ti pagsaritaan ta kat ti anugot mo, Rosella. At nan pagbayad mo kadagiti utang mo, no ilakoy kanya kini Harold tinagsugpunan nyo ang negosyo. Agyaman, dapdam naman ada kayo ti makatulong kanya. Matanagan kan sa launay. Amom, naggapo at met itirikat. Ita, ti pagsaritaan ta kat ti maipapan kani Harold. Anya ti may panggap kini Harold. Natiliwan dagiti pan nakabagitilintag. Nakabalo din. Anya ti atraso na. Ni Harold ti utek ti pan nakadangran mi idi kan Mario. Gapu iti panagselos na. Ti awanan bain. Anya ko matiga pong agselos. Agbabawi no aping inayat ko.
Bayam ta siya kung timang asikaso iti deed of sale. Sayang tinegosyo yo. Siya kung timang ituloy. Nagdakas kat kaya man ni Harold, sir. Gapo iti nalaos sa panagimong na. Kabailan na ti pumatay? Siya kung ti makaam mo amang ibaga ka ni Mario dayta. Sir. Saan ka di apanawanan tapno maamuan mat ni Mario ti may sa apanimad? At dapay la pa nagduadwak ina. Sa bagay, maawatan kayo. Ngam saan pa'y nga tama kadlaw? No apay anak kasaysaya at kayo launay kan kuana. Di na nga tamarik na pamatag ti may sa nga ama ti iparparik na yo. Pinadas mo ka din at iningiting ni Mario. Saan pa'y mat, sir? May sapay aba nagamang laplapad kanyak ina. May turad kunton ti agpud no kenkwana, no, aklunan ni Rosella. Kaya't ko masursuro na nga ipatag ti anak ko, gaputan na tanok nga agayat. Adda ka di ron ba nga pagsangitam, Rosella? Narisutan ti problema. Makarik na di pa nagbayin kini Mr. Del Rosario. Nakayeb ka, sakiti na sabra ka pa nagsaukan ko, ana. Isulagayam ti makatulong kanyak. Nagbalinak ana palangga. Gapukin ni Harold. Ay. Rosella, nasaya at atao ni Mr. Del Rosario. Sana sigod dapak nang. Kat amo na, no kasano ti kasasaad tayo ang marigrika. Ado dagiti ba nagapagbain na gapukin ni Harold. Kasanon, no nagbaligi dagiti binilin na anang dangran katakwada kini Mario. Uray ta nakabalo din ni Harold. Kaya't ko tagpakawan kini Mario. Saan na pa'y nga inulit nagpasyar tito'y balay? Girl, I need you. I need your love. Nagagaw, tinagsaritaan nyo kan ina. Ililiwa mapasyaran na ka ni Mario, ha? Ulitak manin nga ibaga kada kayo, nanang. Agnakam kayo kumahan. Nasakiti na ramin ni Harold kanyak. Ngam nasa isaya atin anapasamak day jay. Asaan kami nga kasawa. Ad-adda kumamanin ti panagsagapa. Ay, Rosella. Maawatan kayo, nanang. Kaya't ko amay payan kayo iti pagnamayan. Ngam no na duma. Tinangato a panagarapa at imangikulbo kada kayo. Anak ko. Panyamutan dagito anak tong palam. Tibiyag ta. Kasla na ilunod tamutan. Saan alunod da ito'y nana? Panubok lang. Tapno maamiris tayo dagiti nagbiddutan tayo. Ni Nana se, pati masabat ko. Nakatumog. Sana na kasi di anak ka nga to titimid na numagmag na. Ay, ina. Si kamot gayam, balasang ka. Danda ni Jack may perdang dagiti matak, gapot bain ka. Nana Sepa, awan ti rumbang ang pagbayanan nyo. Ay, mabainak. Gapo iti kinaparamag ko ide, balasang ka.
Napadaasan mi mo tinagnamay nga mapagbiirlaang. Kasano? Nalugi mo tinegosyo na Rosella kanday ni Harold. Talaga kasta lang tibiyag na nasepa. Adan sa jaya ni Mr. Del Rosario tigayim ko. Agtrabahon sa itisigot na negosyo da. Ay, kababain anya langan ti ibagada kiti kakaruba. Empleyada langan itisigot a negosyo da. Rumangrang ay matlaangan tinegosyo ginatang ko ang nagpuunan idi da Rosella ken Harold. Naimbaglangan, tanapanunot yung agatangan, sir. Ket ada nangalaan na iti pinagbayad na iti utang na. Ket, kumusta ti panang pasyar mo ken kuana? Diak pa'y na ulit tinang pasyar ken kuana, sir. Aglalo, tanakarwar gayam ni Harold. Gapo iti panagpiansana. Amangan no agsinublan da pa'y. Kalpasan na pinasaktan ni Harold ni Rosella. Kaya't napay ti makisinubyan kan kuana. Mario, awan pagdanagam kan kuana. Saan nakaadangran taad na nagtulagan mi? Agyaman ak, sir. Saan ka kadiamas da? No apay nga aramidok da ito'y. Idi pa'y lang adamdamagak data kada kayo, sir. Ken itibagik. Panawan siguro nga ipudnok ti amin. Saan ka asab sa bali kanyak? Gapo, taanak ka, Mario. Siya ti amam. Nakadadayo ti turong dagiti matam, Rosella. Pampanunod. No daduma. Tibiyag kat maiyarag iti mangliwang-liwang atao. Ado ti panupo. Adagita dadakal adaluyon ti mangilemasken ka iti kaadalman apaset ti taaw. Ngamtunggal pa ng batok, ititukot ti taaw. At da ilulungaw, Rosella. Mario, jak magawitan nagitilwa. Inayat ko ni Harold, taninamnamak ababaan kan ko ana. Kat magawat ko tilang nga inararapaap ko. Naibaglangan. Tinulungan nak ni Mr. Del Rosario. Rosella. Ngam apay ngay ayat at nagpailaan. Nadarisay ti panagayat ko ken ka. Nakasagana ak nga gibtor. Nupay, nanumuak laang. Patawanin na. Gapo iti kinaambisyosa. Jak narit na ti kinapundo ti panagayat mo kanya. Sapay ko ma. Tamasursuro nakmatlaang nga ayatan. Uray, nanumuak laang. Nasalukag ka. Agbaligi ti kaskan ka. Aglalo ita. Taadagaya mo negosyo. Mangrugrugi ak pailaan. Barang ititulong tinabak nang. Ken adaan puso na. Gusto ti balakad ni Sir Kanyak. Agagawa ak para iti masakbayan ti agbalinto a pamilyak.
Mabay naklako mahamang pasangbay kada kayo, Mr. Del Rosario. Nanumulaang to'y pagtaangan ba eh. Anya tinapasamag iti uneg ti balayo. Awanan dagiti agkakanghin nga alikaman nyo. Ad-adda na mabainak kada kayo. Ladingitag. Awan panggap ko amang sair itirik nam, Sepa. Saan ka akagura, sir? Agyaman akit di ata sinalbaryo ti anak ko kan inikan nyo iti trabaho. Ragsak ko ti makatulong iti padak a tao. Ay, malagip ko gayam ni Mario ngayon umsik. Rumangrang ayaw ti biyag na. Idi damo ang makitak. Nasair kung sapay kit ditirik na na. Tatiam mo na kat tinagibasit ko. Sepa, naggapu akmat itirigat. Napukaw ko ti pamilyak. Ano mabalin? Ket saan na ang mapadasam dayta? Sinarungkaran nyo man gaya man ni Nana Sepa. Ulitak manan. Diyak kaya't amamon dakin ni Rosela. Nga anak da. Mario, ibain mo kadi nga amam ni Sir Ambrosio. Ar-aramidan na amin nakabailan na para iti pagimbagam. Kaya't ko, ano masursuronak nga ayatan ni Rosela. Saan aga po, taanak da? Maawatan ka. Saan ka amadanagan? Mario, asna, siyak pa'y kitinti mailiwan na makangag. Nga awagam ni Mr. Del Rosario iti rumbang. Papa. Oh, Kasta agyamanak. Mario, anak ko. Itilaksid ang binaybayan kayo kininanang mo. Pinakawanak, ken inawatnak. Saan kayo akagura, Papa? Naawatak tiga po na. Diyak laing pagaro. Apay anas ka nga ilimod mo kanyak. Rosela. Uray si Kaena. Amom gayam. Ngamawan tinay pagpagam kanya. Kwa, Rosella, saan mo kumaakagura ti gayem mo? Sa bagay, anya ko matikarbang. Sige, panawan kayo. Rosela! Rosela! ay, kagura naksamatan di gayam ko. Saan mo nakamakaman, Mario? Talagang awan palimad adin tulumtaw. Pasyarem tulaengen. Mario. Ay, Rosela anak, pinastrik ko. Sakbay panawan kayo kini Mario, tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kwa, pakawanan na barok. Pakawanan na kumakadagiti kita sa brako kan kaidi. Naglablabo sa klaunay. Nana, saan tayo kuman alaglagay pun tinapalabas? Pagbababawayak launay dagijay ang anya nga ron. Nagpasan kat tati daw dawatak iti pamakawan. Kat sapay taadi mo panunutan. Ada saya atak itakan ka. Kalpasan ana amwak ani gayam Mr. Del Rosario tipudno nga amam. Sige, baka mo kayo adwa, agsarita kayo. Maawatak. No apay nga inlimod mo ti amin. Ado ti basulukukan ka, Mario. Karaman ditan. Aga po kanya. Kat nagbayad ni Harold itinangdangnan kada kayo kini Sir Ambrosio. Adda kita. Ulitak manan, Rosela.
Saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka? Diyak pa'y may baga. No nasursuro kan nga ayatan, Mario. Kayat ko at tingiting anay bagterig na. Diyak kayat nga aklunan ka. Gaputa ambisyo sa Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset ti makalawas sa pakasaritaan a napauluan. Intun saan kon amarik na ti saem. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Tiawanan ba ang lalaki? Inalilaw na. Saan gaya masisyak ti babae, ti biyag na. Naimbag, tadyak pa'y naipaay, ti bagigan ko na. No saan kumaanatangkan ti ulom, Annabel? Saan ka kumangagsangsangit ita? Mama, Imbagak idikan ka. Ta saan ka pa'y ama kinobyo ta mga numabaybay am ti panagadal mo. Kasanon no nasigugan nakakuma ni Roldan? Mama, jak mat umanugot at tulawan na titayaw ko. Iso nga ta, nang sarak iti sa bali a babae. Nasa, mama. Ket dayta, ti pangbaybay am iti panagadal mo, ha? Ikarigatak, tapno mailiw-liwag ko ti sa ama nagtungpalan. Ti patag-patag mi ka ni Roldan, mama. Siguraduam dayta. No bumaba dagiti grado, pagsardengan kan nga agadal. Saan, mama? Pangasiyo. Ikarik, ipamaysakon ti panagadal ko. Saan ako na makinayat pa? Talaga, di kan palubusan ama kinobyo, aging ga iti di ka makaturpos iti panagadal mo. Awan padanunag amang pasyarkan ka. Kan madamag kula ang agpapaaram ka iti pagadalan nyo, agalwat ka kanyak. Mama, diyak ka mo no ka ano makailiw-liwag ak iti panagsagsagbag. Nga mi karik, aging ga sa anak ang makapagturpos. Sa anak pa'y ang makinubyo, mama. Napilitan ka no ni Roldan ang nakidan na ni Tricia. Gapo iti pan nakasikog na kankwana. Ngam kanayin ka nung agap-apada. Sika nga taatipod nung ngay ayatin na, isong agbababawi. Siya. Kanayin ka nung agbarbartag. Nasunod ka nung pa'y tiyagsugal. Dahita nga ta, ti pagsubsubangan ta. Pagayam ka kadiya talaga. Kaya't mo ka din agsagsagabaak. Adyak mayulo ti panagadal ko. Annabel. Ladingitag. Pakawanan na ko, ma. Pangasim. Saan mo adakamatan tinagan ta dya lalaki? Adadalaang nga masakitan. Oh, sige. Saan ka nga rin ngagsangit, ha? Amok, makasarak kan tumat lang iti adda maikari nga ayatem. Saan ako nga gayat? Ipas nagkulangin ti agadan. Anya? Anya di jay? Adda ka karibuson sa ichay, ah. Adan sa man na nagrarambal iti pagadalan. Ni, kasla ni Matyas na ichay. Makamuda. Uray agpipin na tayo da. Sige,
Siya, oras ang ti klase. Sakit ti si bubukal abakik. Kamuol pa'y gayam timuging ko. Naptak ti bibig ko. Di ka matla kami nagdaknakaman, Matyas. Gapoy ti pan nakibarkadam, kanayon ang maipasubok ay ti skandalo. Saan ang mabalin ajak makabalas siya? Saan kumaaday ta ti panunutam? Ang mga nun adala may sagmag ka. Saan mo kasayangin ti kinasirib mo? Manipod nagsina kami itinobyak. Diya ko nahiyulo ti agadal pa'y. Dagayam amok anobiyaan. Ni Annabel. Anya? Uy, kasi sinadalaan ki ni Roldan. Ang mga lumabasted ka lang, gayam ko. Padasag lat tigasat ko No aklunan nak. Agbaliw akon. Ipasnak ko ti agadal. Numanobyak ni Annabel. Anya? Ay, ada tao. Mabit lang naklokat ang tiri daw. Ay, ngam. Atay na ta, agalata nagtibayo ak. Maladingitan ako na iti pupusay ni Diana. Kas karag iti kakabsat na alalaki, natayda gapu iti droga. Ay, nakiktuta ka ro di tinadamag ko ang napasamak ni Diana, Uncle. Kaasimat, niramraman ang natay gapu iti nobyo na drug addict. Oh, napukaw amin ang napagpatgag. Yapat iserbi ti biyag ko. Uncle, saan kumaaday tati pakapukawan tinamnamayo? Aywan gayam, anya nga iti plano yo. Agawid ak, tapno'y matangak ti panakaitabon di kapidwam siya. Nga magsubliak matla adagos dito Saudi. Tinakaladladingit. Awan ton tiga po nang agbakasyonak. Girl, I need you. I need your love. Sabali lang agpaiso ti masiri ba niya? Makasinga aksamat iti panagbasa mo iti libro, Annabel. Apay ngay nasitganak, Matyas. Anya ka diti bagam? Tirupak matikit kita. Gwapo aklatan niya. Matyas, kanayon langan ang may paspasungal-ngal ka itiriribok. Naimbaga, tapalubusan da ka paya sumrek dito'y paggadalan. Binalagan nak nga rod ni Principal. Gusto na siya. Agbaliw akon. Ang kasapulak ti inspirasyon. No, talaga kayat mo ti agbaliw. Annabel, ikanak ko maitigundaway. Lading itak, Matyas. Kalpasan ti panang loko ni Roldan kanyak. Napukawen ti panagtalag ko kada kayo alalaki. Madudog trik na ka makakita ti bangkay mo, Diana. Kalpasan ti pan nakatay da arvi kenjong. Gapoy ti pan nakaigumunday ti droga. Tiyat nam naman na sikat ti sumaruno.
No dimngeg ka ngamin kanya kiti aliklikam ni Raymond. Saan kumakastoy tinapasamak? Ita, awanan na bati ka na kayo atalo. Uncle, makipaglading itak. Kaya marat na nakaumay kasi. Kumusta na giti dadakal mo? Nasaya damat, Uncle. Sumarunodan to kano dito eh. Ay, kaasimot ni Diana. Nagdakal gayam ti kimutungan na. Kan, talagang kakaingas day ti day di Auntie Celia. Dahil talauna ti paglading itak. Ni Diana tinamnamay ka makatungpal iti arapap ko kalakuan ang kakapsat. Nakaladladingit ng peso ti nagtungpalan ti pamilyayo. Mapampanunot ko. Ang nakalipay ka sa iskan ti biyag kanyak. E din tutawan nga po nang agsalukag kan agarapaapak. Uncle Roberto, saan niyo kumaasawan ti kasta? Saan pa'y aday to iti kamautyanan? Nagtrabaho ak kas inhenyero iti dakala kumpanya iti Saudi. Nagarapaapak, gapo iti pamilyak. Ngam pimusay ni Antim, iti nasurok lang nga makatawan ko iti Saudi. Ad-adalang amarik na ti saalam no laglagipon niyo pa'y dagita. Jak maliklikan na lagipan ti amin. Gapot na nagarapaapak, amay paayak iti tinarang ay iti pamilyak. Sa kalpasan na, kastoy tinapasamak. Uncle? Jak magawitan ti agluha. Matjas. Anyat ka, Dam. Imbagak mo ken ka. San kan nga agaram kanya? Ita, pasyaran nak dito'y balay? Ikan na kumaiti gundaway, Annabel. Ikarik, agbaliw ako. Imbagakon ken ka. Awanan ti panagtalag ko kada kayo alalaki. Awanan ti panggap ko ang makinobyo. Pumanaw ka kuman. Sakbay ang makadlaw ni Mama. Agungit nga ad-agaram kanya. Annabel, sino day ta kasarsarita? Ha? Mama! Pangasim! Agpada talakit di ang maungtan. Ha? Mama? Sino day to'y alalaki? Pinadanon ka, tapno di mo ko na nga awan bapain ko, Matyas. Ken kayat ka akasarita na sayaat. Saan da kumaapawilan nga agaram ka ni Annabel? Napudno akit itarigagay ko kuana. Saan nakadingain bagaken ka? Adyak kayat nga agpaarampay kalpasan ti panang loko ni Roldan? Agpada kami alinoko dagiti ipatpatagmi. Awan bibiyang ko itibiyag mo. Ha? Saan mo nga iramraman ti anak ko? Adabalaag ko kenkwana. No makinobyo pailaan, pagsardengak nga agadal ken ilemeng ko. Nana Doray. Day talaang ti ibagak. Mabalin mon ti agawid. Di munton maulit ti agpasyar dito'y balay. Ken no maamuak nga agkit-kita kayo ijay pagadalan. Agalwat ka kanyak. Girl, I need you. I need your love. Agawid ka masapain ton bigat, Uncle, nga magsubli akto. Kaano ka diti tabon? Intun Sabado. Kahit ko pa nga ipapasakitan ti anak ko.
Agsubliak to inton man ti Biyernes. Pangadayon mo't ngamin dito yung lugar yo, ti ayan mi. Nangrunay ti pagat-adalak. Ipaslak mo ti agadal. Saan mo atultuladan ti kasinsin mo? No makinobyo ka, pilya man ang bag. Agyaman nakiti day tapatigmaan nyo. Agsubliak to ni Saudi. Makabulan lang tinapalubo sa bakasyon ko. Katya ka mo, no masunutan man ang ti panagawid ko. Naawanan ka po nang agbakasyonak. Talaga natangkan ti ulom, Annabel. Saan ka kadipay anagnakam, ha? Apay ngagpapaaram ka manan. Mama, sanak mo't ngagpapaaram ka ni Matiyas. Nagkariak mo't tin kada kayo. Jakon kayo tiyag sagaba pay. Ulbud ka. Apay nga rod apinasyar na kadayjay a Matias. Imbagak mo't ken ko, ana. Saan anawayang agpasyar ito'y balay? Nagpasyar mo't latta. Saan nak nga ululbudan? Kayat mo ka di at talagang agpungtutang. Kayat mo tapagsardengan ka nga agadal kat baunan ka amapan agtrabaho iti plantasyon ni uncle mo Amerto ijay Davao? Ha? Saan, mama? Mamati kayo kumamot kanyak. Dayjay tumot nga mi na Matiyas. Jak lang nga rodin kayat. Idildil na pailaang tibagina. Nasakit di ulog. Kunak man na nagbaliw kan Matiyas. Anya man ang daytoy. Nagkarit-karit ka kanoy di pagadahalan ni Dirabi eh. Kat kastaon na iti partik mo. Nagtartaray ka kadumot lang arod ang nag-awid. Idi ada nang tutupkan ka. Nasaan nak lang ang gawid ni Mami? Talaga makibinnarsak. Ay, Matiyas. Kaya't mo ka din timatay? Nasakit launay tinakam ko ken Nana Doray. Jak narwam ang mapagpabainan. Anya? Ti ina ni Annabel? Pinasyar ko ti gayam mo. Saan nakit din na pinastrak? Saan mo mat ngamin ang mabalin nga arman ni Annabel? Saan na makinobyo dayjay? Kan pawilan ni Nana Doray, gaputa agadal pay. Napan ko kinita tinakamasayag akasinsin ko ang anairaman anatay. Gapo iti nobyo na nga adik. Idi nakasangputak, namwakit din na nagbarbartek kan kimarit ni Matiyas. Ay, awan pa'y lagayam tinagbaliwan na. Barumbado ha talaga. Anya nga iti pagtungpalan ti biyagnan kasta. Awan lakit di ti agtatakun ken kuana. Nga sakit unay tinakam na. Gapo iti panang pabain ni Nada Duray ken kuana. Basol na matlaeng. Amom, imbagak ka ni Matiyas, asaan anawaya nga agaram kanyak. Ngamin, jakon kaya ti makinobyo. Idi kon pinasyar nakit din. Pinapanaw ko lang arudan. Di pa ila naggunay. Ngam panagkunak? Napudno iti tarigagay na kan ka. Uy siya, numaamuan ni mama day tangay pagbagam. Ako nga't. Kumarumanan ati pungtot na numaamuan na anasingid kayo ka ni Matiyas. Iso ha, saan ka pahilaang agparparangken ko na? Talaga na uyong ni mamang mo? Yung, apay nga ramraman nak. Awan matbasol ko ah. Talaga na ungat ni mama. Sayang nga rod, awisan ka kumay di balay itong Sabado. Awanak paikit din itong Sabado ah. Pumpon nga minti kasinsin ko na kamasayag ita.
Ay, masyanak pa ikidi ni Uncle. Natay amin nun, akamang ti pamilya na. Anya? Ala siya, makipagrik na aka. Nagsakitin nga iti maawanan ni ti anak. Uncle, may pisukan ti lungon ni Diana iti tanam na. Sapay kumatagi na nahan ti kararwana. Kaslamar ba ti baroko? Nasa mo na iti pupusa iti anak ko. Apay nga isupay. Nalapin ang panunot. Mabatyak nagsagama. Makailiw-liwag kayong tumatlaan, Uncle. Kasla kalibusan ng tiyamin, Seya. Saan? Di ka eksarita iti kasta. At sige, mapantayon. Agawit tayon. Tapno saan kayong ad-adang agladingit? Broken na ando alawas. Manipod na ipumpun ti anak ko dito yung Memorial Garden. Yung madapala sa iti barukong ko. Tsak maliwayan ti mang sarong karititan ng mo anak ko. Napintas ti nakainulinan ti bangkay mo. Yung tunggal ang labas at arikmat. Ang lalo'y tirabiya panagmaymaysak. Nasaam na ulay, Diana. Ni Zea. Hello? Hello, Uncle. Kumusta kayon? Jack pa'y nakaliliwag. Adak ita dito tanam ni Diana. Inaldawa sa rong karak. Pasaray dito yak amangan. Kat kaslakas ang sangog ti kasinsin mo. Mangayam kayo kung mga rutin kadwayo, tapno kaslang pipiknik kay ditan. Kayat kong agmaymaysak. Tapno mabukudak akasarita ti anak ko. Talaga arinig na yun, di papatay ni insan. Sumarungkar kayo kumain dyan balay. Jak samat masurutan ang tindalan. Nabayag jak nakapasyar. O sige, umayak to di tayo ton Sabado. Nakaduan kayo amang sarungkar kini Diana. Kumuyog kayo tumuntan kanya ka agawit. Jak pa'y la makarwarita. Di mo gayam liplipatan ti umay to. Inton may ka 40 days na. Wan, Uncle. Umayak to. Sige, namnaman kan to. Bye. Dayjay ni Annabel. Naragsak ti panagsarsarita dakin ni siya. Uray kahit ko mga asitgan. Di na kahit nga agaramak kan kwa na. May sa alalaki ti masidag kan kwa na. Kunak man no. Timakder ni Annabel. Talagan sa akagura na dagiti lalaki. Siya, mabayag ka kadipay? Umay katulungan. Saanan? Mabit lang kayo, Annabel. Kakaiso na nakapasyar ka dito balay. Uy, adan samot nga minsan nga ilim. Agar-aram nga taday takin ka? Ay na, awan agar-aram kanya, Annabel. Alang rod, ituloy mo lahat taday tar aramidam. Tay naklukatan tirida. O sige, makamukalatan. Naibagabigat mo, ading. Anda ka din ni Seya? Aday ti kusina. Sumrek kayo ha? Agyaman ak. Siyak ni Roberto.
kaanak ni Seya. Kasinsin ko ni mamang na. Ita lang amin na makarwarak, manaypod na itabon ti anak ko. Kasta ka di? Ubing pwede lang ati uncle ni Siya. Kasla na litay. Siya, mabayag ka kadipay dita? Umay katulunganan. Mabiitan da ito, Annabel. Kakaiso na ang makapasyar ka dito, balay. La, adag tuk-tuk-tuk. Adan samot bisitam. Amangan no tay agar-aram kin kadayta. Annabel, awan ti agar-aram kanya. O sige, ituloy mo nga roday tar aramidam. Tay nakluktan tiri daw. Naimbaga bigat mo, ati. Ada ka din ni siya. Ada iti kusina. Sumrek kayo, Agyaman na. Siyak ni Roberto. Kaanak ni siya. Kasinsin ko ti inana. Italang kami na makarwarak manipod na itabon ti anak ko. Sumrek kayo. Uping pwede lang ati uncle ni siya. Kasla nalitay. Uncle Roberto. Da kayo gayam ti agtuk-tuk-tuk itiri daw. Mala, sumrak kayo. Agtukaw kayo, Agyaman na. Kasing kariking ka, sarunggarang ka. Kumuyog ka maidikin ka adapay napatag nga nasikasok. Aywan gayam, Uncle. Ni Annabel. Kaadalak kan nasingadagayam ko. Ni Uncle Roberto, Annabel. Di amati kasinsin ko anairaman anatay. Gapu iti nobyo na adorigista. Kumusta kayo? Maragsa ka na kamakamamukin ka, Annabel. Maragsa ka nakmat, sir. Naliday kayo, mat. Sanak pa yan nakailiw-liwag. Nasakit para kanya tinapasama kiti pamilya. Sorry, iti panakasair ko itirik na yo, sir. Makipagrik na, Uncle, apag-isuti ka adayo. Inawis ko ni Annabel ang nagpasyar dito balay. Kat nagluto ak matan iti merienda. Imbakadam itay nga pagbiit kalaang, Annabel. Apay, nga ita kalaang. Anya ay iti inarami yu kinisiya iti balayda. Nagluto iti merienda, mama. Nangyawid ak nga rod, ta saan mi ama ibus. Naibayagak. Ta naira na nga mi na si marungkar ti uncle na. Kat mabainak mo ta pumanaw latan, mama. Ti uncle na, anatay amin nga anak na, gapu iti droga. Amuyo, mama? Naistorya ni Tasing. Managbaybay ang ataa nga ama. Agasem tapasig adrag adik dagiti anak na. Agraman ti babae anabiit pay anatay. Nagtrabaho ka nung ngamin iji Saudi, mama. Manipod na tay ti asawa na. Awan mo na nga si kaso kadakwada. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Anya kumati bibiyang ta. Mama, kasla awan tirik na ni mama. Tinapatag kanyak, ipasnag mo ti agadal. Uray makiasawa kanto no makaturpos ka lakid eh. Diya ka mo, no mapanunot kong tupay day ta, mama. Kasla nga minawanan panagtalik ko, kadagiti lalaki. Nagpasyar gayam ni Annabel iti balay. Apay di mo imbaga kanyag. Nagpintas ko man agundaway. Diyak kaya ti mairamraman nga ungtan ni Nana Doray. Kit no, namak nga dalalaki asa nga ilim. Nagranada kit din. Asino day jay? Ni Uncle Roberto day jay. Kasinsin ni mama nga agtrab-trabaho jay Saudi. Kat-katay ti balasang nga. Kung naglakit din agararam kan kwa na. Kit
Nagtulag da nga agkita di balayo. Nagselo sa klakit din. Ay namatyas, apay ko mga agselos ka ngay. Awan ti relasyon niyo, itigayam ko. Pagpabay na naksamat. Amam lang nga rodan asaan na kayat ti agpaaram ken ka. Ay tinasaya at kumita ka langan iti sa bali. Nagmayat ti tutugawam dito ya. Ang mga mabalin ti makiabay ken ka, Annabel. Agtugaw ka lata, sige, mapanak mo to. Mabitlaan. Saan na kumaliklikan? Pangasim. Ibatam ti imak. Di na kumaigawit. Annabel. Uray ka di panakisaritak ken ka. Amo matyas. Di ka kayat nga ikan itinamnama. Ulitek. Awanan ti planok ang makinobyo. Uray agayam ta kumalaan. Uray ka di panakisaritak ken ka ket agungat pa ni mamang mo. Amukmat. Saan laeng apan nakipagayam tirantam kanyak. Iso na saysayat laeng adiklikan ka. Ladingitek na masakitan ka ngam. Mautom munto. Sana siyak ti babae ang maikari para ken ka. Girl, I need you. I need your love. Nakasubli kayon ijay Saudi, Uncle. Adda kayo paymat gayam dito eh. Intun lawas na di pa nagsubli kon. Gam kayat ko nga kita tantupay. Gam san siguro na di tabalayo. Awisam di kayo mo ta ilibre kayo iti restaurant. Ibagaktoken ko na, barang kayat na, Uncle. Likliklikan na ngamin dagiti lalaki. Sanak mat nga garam ken kwa na. Mabit lang. Kagurgura na kami kadi alalaki. Lino ko ngamin tinobyo na. Iso nga adadaywan na dagiti lalaki. Oray makisin adla ko ma. Aywan gayam, Uncle, madamag ko man. Nabayag kayon amang manggad iti abroad. Di adon ti urnong yo. Mawatag di kayat mo asawan. Ngamit atawanan pamilya. Awanan sang patak. Yagpay ni tuloy ti panggap ko idi amang papintas iti balay mi. Mangrugi kayo manan, Uncle. Samaysa, ubing kayo pa eh. Mabalin nyo pa lang ti mga sawa. Ay, kasla yak mapanunutin day tabanag. Yagpay nalpas ti kontratak. Nasurok pa yung makatawan. Kita agto, no tapagpaliwan ti plano. Sige, Uncle. Da kayo ti makam mo. Imawag ni Uncle Roberto. Aw-awisan na ka. Agilibri ka no iti restaurant. Oh, kasta ka di. Ala, mabainak samat. Nasingpat ni Uncle. Nadungo iti pamilyana. Saan lang amin nga impangag dagiti anak na kat? Wenno, karaman ka din ni Uncle, karagiti lalaki akayat mo aliklikan? Abay ka di kasta ti saludsud mo, friend. Amangan no kayat mo nga ipakada ka pailaang kininanaduray. Uy, sika talaga. Amangan noong tan na ka ni mama. Bayam, siya kung ti makaamo ang makisarita ka ni mama. Maragsakan lakit din ni Uncle. No, patgam tikid daw na. Amang, maasya na ken ko anakat. Aging ga ita, malmalday pailaang. Wen mata.
Nagrigat ti mapukawan iti si bubukil a pamilya. San ka di? Katamom, idiin sukatnak ni Roldan. Nariknak met ti kasjay, ti masakitan launay. Nalagip mo man ni Roldan. Nagsina kayon san ka di? Amangan no subyan na ka. Noan niya ngamin tinakalagipak. Saan to ang mapasamak dayta, friend? Tiyakon kaya ti masaktan. Kano mapasamak man dayta. Kagura naklakit din ni mama. Tapno di mo kunaan anaulpi taklaunay ken ka, Annabel. Masapul mo ti agaliwaksay. Palubusan ka ang makikuyog kinisiya ang makipagkita iti nobyo na. Saan mat nga ta nga agarem ken ka? Agyaman ako na mama. Ngam, saan to mapasamak dayta apang panunutin nyo? Kunani tasing, asaan kanupay anataengan unay dayjay a Roberto. Nasurok sala a 40 ti taon na. Mabalin na pa iti mga sawa, ano kayat na? Agsubli ka nun sapay ijay Saudi, mama? Apay aya aday ti pagsalitaan ta. Ni Matias ti malagip ko. Agkit-kita kayo kadipay ijay pagadalan. Inasitgan na kiti na minsan, mama. Kat ko na, uray aggayom kami kanulaeng. Kat, namati ka ma? Kinunatken ko na, mama. Nga uray sanan arugyan. Karuba ken gayem na ni siya saan ka di? Isulaangan ti armen na. Ni Nana Duray dahito yung masabat ko. Saan ko na maliklikan pa Kitkitaan, nagpaikit din. Naimbag na nakita ka, Matias. Saan mo kanupay asinardengan ni Annabel? Uri agayam kami kumalaeng. Saan ang mabalin? Rason mo lang dayta. Agam ti pagturungan na. Napintas ni siya. Am-amom ti ugalin na. Ti pailang amin iso ti armam. Nasaya atak no na imbag ti tao kanyak. Amok anabainan ka iti. Sige nga rod, Nana Doray. Adapay ngamin papanak. Liklikak lang. Girl, I need you. I need your love. Mangan kayo lata. Saan kayo ngagbabayin? Malakip ko lakit nga rod ni Diana. No dimgag la kumakanyak. Talaga ang narigat yo ang mailiwliwag iti napasamak ken ka, Angkal. Nasakit la ko na kanyak kas may isang ama. Oh, Annabel. Si bibiyag ka di pa, hinipapang mo? Ubing pa idipin musay ti amak, sir. Ni mama tinang isaksakad iti panagbiag mi kan iti panagadal ko. Awan tinagan na, adi agara pa para iti pagsayatan dagiti anak na. Sungarod adi na kayatan ti makinobyo. Wan, katsan mo apaayan ni mamang mo. Nasayat day tapangadang. Katyo ka di pa iti ice cream? At datay matlangan dito Ken, mabalin tayo ka di pa tagpasyar? Hindi pala kumakalman akayat ka makasarita.
Nagkuyog kayo kano kinangkal mo. Agsubli nga ni Saudi. Iso nga, libre da kami ti restaurant. Ni Annabel man nga tanti pagsaritaan ta niya. Nagkita kami nga rod kin Nana Duray. Imbaga nakit din. Asi kalangan ti Armak. Ang mga no madurugan kamat. Ay, agayam talanga. Kabayatan na bumaybayag. Umununag ti marikriknak nga ayat kin ni Annabel. Ti maibagak laang. Ipasnak mo ti agadal. Masirip kamat kat. Inton may saka nga inhinyero. Anyat ti amom no masursur na kanto mo lang ayatan ni Annabel. No saan man nga iso ti makagasat mo, nalabit nga da babae ana ikari a para ken ka. When friend, naibagamit kanyak ni mama ti panagkita dakin ni Matias. Nagbuting sa mabainan no liklikan na ni mama. Makaisumak nga ro iti bagana. Anya day, Chay? Wanyag pa iso. Apay nga minasana si Kati inaram na. Anya? Ay, impasigod kon kini Matias. Ngagpatengga kami laang iti agayam. Di mo pa'y kayat? Taam mo munti ugali na. Annabel, imbaga na kanyak. Umununag ka nun ti marikrik na apanagayat ken ka. Iso nga imbagak matken ko na, nga ipasnak na lang pa'y ti agadal. Wana? Masirimot ngamin ni Matias. Ay, ngam, adaluklo ko na. Kinunampay. Kan imbagak pa ken ko na, no may santo niya inhenyero, ang mga no masursurong tumutla ang ayatan. Aba, kalat manon alimiday ka. No ita, friend. Diyak maibagano agayatak tupay. Nakasiran ti puso. Di mo maibagaday ta. Saan mo apaidaman ti bagim? Karbengam ti agragsak iti na ituding apanawan. Gapoy di pa nakakumikom po iti trabaho. Man-mano ang masangok nag-Facebook. Ay, napanugak kahit konti maturog na no ka na. Kumusta gaya man ni siya? Manipod nagsubliak dito sa Saudi. Yak pa'y naawagan. Ni Annabel na tayo. Kita man di Facebook account na. Naka-private kayo. Anya nga tanong padasig tag-friend request. Sanak mo't nga taapabay na na. Malaksik na talaga kahit na kami aliklikan na lalaki. Hanggang adayo ang mapasamak nga garmak keng kuana. Mabayi na kiti bagik. Kensan lakit di asyak tar arapa-apon na alalaki. Ang panagkunak, aron matdakas na numakigayemak keng kuana. Ni Sir Roberto. At the friend request na kanyak. Engineer ko matiawag ko kan ko na. Naganan da ito ngam profile na. Saan pa'y anak kailiw-liwag iti napasama kiti pamilyana. Rabi ila unay. Saan ka pa'y analpasaya?
Salpon mo matgayam ti mulmulagatam. Kalkalpas ko ang nagbasa ka dagiti libro, mama. Sa ganaak ti umadani na panag-exam mi. Nagsardengan san ni Matyas nga agarem ka. Ang mga no adagar arem ka dita Facebook. Mapili lang tigayem ko ti Facebook, mama. Malaksid ka dagiti bakla a barkada kan kaeskwelaak. Awan lalaki agayem ko. Ninto pala ang engineer Berto. Orno sa mon dagiti librom ta sumrek ka ni ti kwarto. Mapuyatan ka launa yen. Kasta unay ang mulagat dagiti ka klasik. Tasyak ti kang atuan tinaala iti eksamin mi. Kayo laang tinalaing aya. Kinantsawan dakdag iti barkada. Nga ag-blow out ka no. Ang masapula liklika kung ti aginumit tinasangar. Sabali at talaga ti masiriban niya. Sikar manang ti kangatuan, tinaala kadag iti eksamin tayo. Ida siya kan Annabel dagiti. Nakita na ko. Agkita tanga rodan itong madamdama. Okay. Oh, Matyas, kumusta kan? Okay lang. Sakti kang atuan, itinahala ti eksamin, kadag iti daddo mga asignatura. Kung naktupay ka, nalaing ka, Matyas. Liklikan nakmat ni Annabel. Saan na kaya anadlaw itay? Ay nga, tinmalyaw itay pinaggunyan ka. Kumusta kan, sir? Engineer. Nalpasan ti exam mi, kat nasangok mo ti ag-Facebook. Okay. Kumusta mo ti panag-examen nyo? Nangato dagiti naala kiti exam ko. Maragsa ka nagparaking ka, Annabel. Kad ni siya, inawaga kita Ngam san nakasungsong badan. Ay, amangan numat maturugan Nabannog kan napuyatan ide exam mi. Kamusta kayon, sir? Agyaman na kiti pa ng kumustang kanya. Nalidayak pa ilang. So, kung nagitipadak ng inhinyero, mga sawag manan. Ha? Pasensya ka na. Naistorya akmatan. Hanggang pampanunudan. Ilipas ko pa siguro ti kontrata kat agawid ako dita Pilipinas. Nasaysaya at launay day tapang gadang niyo, sir. O sige, Annabel. Kasta bye. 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 Nagtibayo akpay kitin. Iti imbaga na apatigmaan dagiti gagayem na. Ang mga sawa manan. Girl, I need you. I need your love.